dibor kaham jotono faide bayro ta dibo jora thaisa thaine chung bisa sa kok am nangmani kok no khnai ne le ne ha ka kok kha tangni dino angkai borok ni bithingo te borok ni bis ngo hayada te borok khuk keti koklam kamung kaham tongnai khuk keti ke kok sanai saka kaham phunongnai heba nang saimang lak hoito ba a borok no hoito bising gong kai ani ni beparo hoito no chadai tong no ani ni beparo buintane bis dai tong amage borok no saka ni kaham bai simi nang anu buji manglak bini khuk keti bai simi nang bono romai manglak kamake borok no bono borok ni kaham tong kaham kok thebe nang borok no nang romai nai manglak ambake borok ni bis bango te borok ni bithi bango je jorao bukha hamya jarao je borok no phandi phainai nini khano je asari phanai bor sari phanai te nini khano phan krakhnai bokhainin bagi bithingo pia ba borok jenini khano sobainai jenini bepara hamya janai te no tola siklang nai bokhai berani life ni bagi bisingo khela